إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إمها لبوتي داريرون السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقول إمها رمكي ومن دني كونشة كاشوكا كم مروي ما عمل قرآني كهنتو إهنو تو كتاب الجنائز. أقول إمها رمي كي ومن دني أي ميها مروي ما ميها مروا وقتهم فشيجن مرن حاضروا وقتهم فشيجن ඒ කොරියන් අදි මර තයාරුමුගේ වාහකස් උස්තාදුන් නාන කියාදී ෆෙන්නු මරන් හාසිරුවා වගතුම් ෆෙෂිගෙන් ගොස් එමීහා වලුලුමා හමය කන්ත කුරානි කිහිනෙත්තු අලගොණ මෙන් මි බාබුගා මි කියවනි එමි මල්ගොණ මෙන්න මිහාරු මීහා මරුවි එමීහා මරුවි මීහා යදේ තෙරේගා අමලු කුරානි කිහිනෙත්තෝ වෙස් ඔන්නානි කියවාෆා එන්නු මරුවි මා එමීහා කිහිනෙත්තෝ එමීහා බාබ්වානි වෙස් කිනග මිහා බාබ්වානි تيدا إبلايا كوري ماتلو بافا على الرجل هاشما إلا فا بابا نسيدا لا إنه أسام وسبجيه إنه كندن تاني مي أساني دايت دولي وسباسالا أيتان تام وسباسالا إنه إكي بيجي إتان تانوجا دايت دولي ويتي أنغا فولا وكامي بجيا واران هادي منظره إمي هذا تريغا فين نعونان إنه لوس كهنا هذاني لوس لبالان كيكا كهنا لو لبالامو بسم الله كيافا لوس مروالاني إنه أهمي مهار مروج خبرو ملي بني أهمي مروج خبرو لبني ما إكمتكا وربودا كتري وانجهنا الله سبحانه وتعالى جسوا وربودا امتحانه مركي بولي عائلة بس درتي بوريها من عبرة مركي الله تعالى وحيك ربني ولنبلونكم تمام الله سبحانه وتعالى تيبا من امتحان رباه شيما بشيء من الخوف والجوع تيبا ميهن بيروتي كان كوريمتي كوجنا كيهنا بيروتي كان مكوريمتي كورواني مثالك كلية كمثالك تبا على من خبر لبني سونامي خبر بيروغنا نتا ربودا بيروغنا يا وقتو اس بايم ميهن داني الله سبحانه وتعالى حضرتون إكما إكان دورك الدفون غادي دعاء كرما أنا بيكو قصانة ديريتي بيك كاريا نوني مروي فات بقبرتك كاريا قص شيروكو اس كفان نو كفانة تا كفانة شيروكو اس كفانة الكلمية شيروكو اس كفانة نو قرانة تا همي الله سبحانه وتعالى إكلا بيروتي وقتو ميها جسوي كي كرما ميها امتحان كتاكا والجوع أدي هم إيكوتا بدوها هونو كان جسوا الله سبحانه وتعالى بامتحان كربا بدوها كم كي وقتوكا إكلا ميها إداني كي كوران شيركو كورو متكا ميها إداني وات الله سبحانه وتعالى حضرتون إنا دنواني إنا بدوها هونو كان في اللواتو ميها كتري بيت الله سبحانه وتعالى بلا ميها جس مصيبات ميها كتري بيت الله تعالى بلا ونقص من الأموال والثمرات التي يباميهم مداتا ما تكرفو مغيا أديها ما يقطع داندقوان لبن داتي كرفو من الله سبحانه وتعالى إبا امتحان كرفا ونقص من الأموال لله وإنا إليه راجعون أميهن مفاد مصيبات كرمة وجه أميهم بنا بهكي إنا لله وإنا إليه راجعون إيه كمان نكي كوا تمام من ملكه كمان الله سبحانه وتعالى يا شيء تمام من إمبرداه شيء بس الله سبحانه وتعالى حضرة شيء مكيرة القرآن الله تعالى وحيك ربني مصيبات كرمة وجيا بناني كي كيتو كي بناني إنا لله وإنا إليه راجعون هم يميها كمرومك أي ميها كرمة وان وربلو مصيبات هم ما إنا لله وإنا إليه راجعون مفادين دولم بننجه إفادين بني ما ميها كان بوري ورب بدو أجرب بس
نبي صلى الله عليه وسلم حديث قرباني نبي صلى الله عليه وسلم حديث قرباني إفس مسلمك مصيبات كرمة واحد إنا لله وإنا إليه راجعون تمام ملكه ماني الله شيء أدي تمام إمبري داه شيء الله سبحانه وتعالى حضرة شيء مفدين بني أدي مفدين كيا اللهم أجرني في مصيبتي يا الله سبحانه وتعالى تمنى من كرمتي مصيبات تمنى درمة الفاشية واخلف لي خيرا منها أي تمنى ميفره هيو كم تمنى فهون الفاشية كبا كم فتك دعاء قراني تمنى ميفره هيو كم ميغا فهون الفاشية كيا فدعاء في ميهايا كم كم هوري ميهايا الله سبحانه وتعالى فهون يفره هيو كم الدفان ميها فهون يفره هيو كم الدنيا ما تيجي استفان إنه دنيا ما تيجي الله سبحانه وتعالى يفره هيو كم الدفان إهمي على ورنا ميها كماروبي ما كيكا بناني إنا لله وإنا إليه راجعون اللهم أجرني في مصيبتي الله سبحانه وتعالى تمنى بمصيبات أجر تمنى يا أجرك يكبا دارما ثواب دفاشية واخلف لي خيرا منها أي تمنى ميفره وكما تمنى فاسوه دفاشية مفدين بجيه دعاء قرآن ميتا يا مدو ديرتبين كورون هدى كانكا ميهاك مروبيما ديرتبين اميهاكا مدو كانتا قرآنين كيهنتو كباتو اميهاكا هدى كاندتكاكي مثالا ميهاك مروبي ميهاك مروبيما emihage macca ruin huddawegen ve ekama kihine roni adovi illagen nuwane baru bara aduge kolan emiha roye emihage moonmatiga tana heduma echi vidala bimmatiga feturugane migotaka royegen nuwane mi mihun kuramun anna kame bay qawm takuga miha maruvima emihayataka eba roy hada bimmatiga feturigane heduma echi vidala bahada mikamuge sababun warak gelluma kurmatila anjehene kame ehmima roni kihine adunuwilla ronjeheni nabiya sallallahu alaihi wasallam ge darikalun ibrahim ekalege faanu awaharavi duwahu nabiya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu ge arihab wede wadagen nabi ibrahim wede wada kariya wede wadagen nabi adi ekalege faanu awahare fawti hinama kafun koffati nabiya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu ge moonu fula bos devvi hindu ekalege faanu ge lofulun karunatan a manzaru sahabi bekalu midaloni tiommenna fenune ekalege faanu ge lofulun karuna annamundiya manzaru adi hama egota nabiya sallallahu alaihi wasallam uthman bin mad'un radiyallahu anhu ekalege faanu awahara viduhu ekalege faanu ge arihavves wadi wadagen nevi adi ekalege faanu ge moonu fulu kashfu kollevvi hindu nabiya sallallahu alaihi wasallam kiritu koravunu ehmima efadain adu novilla ruin huriha emmeg machabes huddavegemme ekamak adu billa timanna mijehuni kihabud musibatege kiya dulum bunan nuafada basta bunwa kiye hudda mimmarenno ehmiya miha korodan fenji alun bunan jeheni miha kariga hutta dashe ketteri washe miha kari bulan kike ketteri washe miha kariga bunan jeheni adi hame gota mayitage muli hashiganda forwalan jeheta mayita maruvima muli hashiganda forwalan jehena enno ekamaku ihramaku hunna miha kontane amunu emihage muna bola enno emihage muna bolaka kashfu ko fonlani enno etane situren nukurane emiya mayitage muli hashingandu forwa fonero emihage munu kashfu kollafa enage muna bosdinun huddawegemme maruwe fonna mihage muna bosdinun huddawegemme mikufadain doleddinun huddawegemme inge emiya mayita maruwe fonner mayita ge muna bohiddinun huddawegemme nabiya sallallahu alaihi wasallam ekalege faanu duniya du kurabbi duwahu
Abu Bakr radiyallahu anhu nabiya sallallahu alaihi wasallam gari havvedi wadagen nabi adi ekalege faanuge muunu fula bos devvi Abu Bakr radiyallahu anhu nabiya sallallahu alaihi wasallam ge muunu fula bos devvi adi hame gote nabiya sallallahu alaihi wasallam Uthman ibn Mad'un radiyallahu anhu awharidu ekalege faanuge muunu fula ves bos devvi kamuga riwawegen asfawani ehmiya muuna bos dinun huddata marwe fonna mihage muuna bos dinun hudda ehmiya marwe fonna mihage muuna mihak bos di fi alunu monamani hudda kame ke masale nete adi alunu menna be salunu mege mammaye bappayen ailage mihan niyawiya mihage muuna bos devere marwe fonna mihek kamuga winama bes diritibin ruimun mayitan azabu libene hiya sualaki diritibinge ruimun mayitan azabu libeni mayita wasiyek fa innama mayita watti munaf timanna marwima timannattaka roche warabboda hitama kuracche timanna warabboda nuni mayitan ba inge emihun ronekam waraggadaya ekan manago fenne ehmima horiya godmas bonya timanna marwima ketteri wacche timanna marwima royena hadacche timanna marwima ketteri washe ekamoko marwima roy hada emihaga ailaga mihunna timanna ruimattaka timanna kariya annacche munafiya ei emihako faafa veriwana marwi miha ehmima adihama egota ailaga mihunna eba enge enaga macce ruimaki ei enaya azabu libene kamekkan ekan ege hore emi roy hada fiya mihun genesken roy fiya kineva ne mihaka azabu libene emihakan azabu libene ehem wima maruvima emihaga macca ronji heni kihine adunu illa emihaga maccaka emihaga macca ruin huddawegen wani adi hame gota mis mi alunu fennana beru qawmutawga india lanka hisawtawga maruvima emihun gennana mihun ruimattaka ekiyek tantanu ro mihun genesken emihun gaaga tala tantanunga tala hadagen mironi rangalute goy rangalennu ehem wima rom bijeheni islam diinuga e hudda kuraba fo emimmara e aadaage kame hakigatuga aadi kamen e mihako maruvima mihaka robitane noraweneta robene alugona memes terawan alugona me maimba fain alugona gaittemage mihun duniya duko fadiya ima noraweneta ehmima ekanta alugona menna mi rovedane ko gaage tantanuga tala heduma echi vidala mihakattaka badu duaako timanna mijahuni hada bodo musibatake timanna wasmidune makivegen daashe beenum mani mifada dulum beeru kuran nuafada bastabna ruimaki rangalo godetta rangalo gotenno maruge khabaru feturun mihako maruvima emihage maruge khabaru feturumaki ei huddabegen makabe meveni mihako maruvejje enage janaza miyoni gadiya konnane meenage munu dekkum wesonnane miyoni gadiya kollunnge beibe radio takun goala ado emma e khabar feturumaki ei rangalo kame e kiwegen enage janazaga warar rangalo janazaga gina mihun baveru mattaka adi hama egota rangalo salihu mihun enage janazaga baveru mattaka Allah subhanahu wa ta'ala shariku nukura salis mihun mihege janazaga baveru vejjiya emihaka Allah subhanahu wa ta'ala shafaa'at divana emiyaka Allah subhanahu wa ta'ala shafaa'at divana Allah sharikun qura salis mihun mihege janazaga baveri vejjiya adi hama egotan anen hadis riyatu gas pawani sateka mihun mihege janazaga baveri vejjiya huriha menge shafaa'at Allah subhanahu wa ta'ala ena divana ehmi alugonu menge janazaga rangalo mihun baveri bani alugonu men kihine duniya golegen rangalan golegen enno rangalo mihe vejjiya emihage janazaga bairu mattaka ragalo mihun dane nudaneda emi alwona men hada kurammi Allah sharikun kura salis mihun bairu veji Allah subhanahu wa ta'ala alumenge faafata fusawa devvanekan adi hamay gota maruvima manavegen wa kamen ei emihaka madaha kiya emiha ki miveni kala miheke kiya emihage wahaka dekkun madahaka mugawina mas emihaga aibotahuge wahaka mugawina mas maruvima emiha me dakkagen wane bes mihako emiha ki waran nuba miheke bulu ragalota
bonu rangala nuwenno ehmima bonu rangala nuwenno gota waha dakka nuane eenaage maruvima eenaage mula maskado eeran alunu wenange keveni adihama egota emihaka medu madaha kiyumaki ei jahiliya zamano kantak kurabon agota jahiliya zamano ga mihak maruvima emihaage macca madaha kiya hada minbartakan ara emihaya medu tawrifuge bastab munamun ade ehmiya mifaden kantak kurumaki wesei manawege makame adihama egota mayyitaage mayyita medu kurun haramege makantat tabse bahuri ege terega roy herum demme mi boni roy herum ge wahaka koba bimmati ga feturegana ei manawege ma haram wege ma kamen ei nabiy sallallahu alaihi wasallam hadith qurabani ithnatani fi an-nas hum bihim kufrun dekame veye ekamuga mistakun kafaru kamuge batiyogawa kufrake at-ta'nu fi an-nasab mistakun nasaba medo echikiyun kaliya kiti wara nuba nasabakun asahuri mihake nuni mistakun nasabu olwalun kaliya bappa ki tiyennuna kaliya mamma ki miyennuna kiyage mahaka dekkon wan niyahatu ala al-mayyit maruwe fa onna mihaga macha roy herum me bunuma ki kobe timmatiga feturegane mihage heduma echi vidala moon matiga tantanuga tala aniyako tantanuga botala no efaden amal kurma ki koba ei roy herum an niyahatu araybaho kiyani kike النياحة إذا لم تتب قبل موته تقام يوم القيامة وعليها سربال من قطران ودرع من جرب سبحان الله النبي صلى الله عليه وسلم من حديث قرباني ميها مروفيما إغوتا روي هيري ميهن توبانو مروجيا قيام الدهوك ميها كوناني خطرانو كترانو فيرانا كي اي حس كاشيتان ايغا هن فيرانا هدوم اللاغ ودرع من جرب اديهم اغوتا اميها كو اناني خس الا فدا مي سيفايغ اميها كو اناني فدا غوتا كره اميها اناني اميها كو لان هن هدوم مس اميها يا එබ උඳගු නුවානත කරීග හෙදුමිල්ලිම ෆසේහවානත ෆසේහෙන් නුවාන එවස් මියක කෂීග හෙදුමිල්ලා හුස් කෂීතක් ගයන් හෙරි හුන්න හෙදුමිල්ලාන් හුන්නාක එවස් මියක ෆසේහෙන් නුවාන එෆද හෙදුමෙක් ගය මියක මහෂරු කුරවේනි හිම් වීමා එෆද ෆාෆේ කුරවෙජ්ජේ ජන තවබා වස්වා النياحة على المجيد مجيتا مدو كي كورون روي هيرون ادي هم ايغوتا غاغا تلا هدون මෝන මතීක තන්තනුක තලා හෙදුම කීමේ එම්එස් මිෆදයින් මනාවගෙන් මාකම හෙදුමා අන්න උණු වීදා හෙදුම කීයි මනාවගෙන් මාකම අදි හැම කොට බයි මීහා මරුවීම බයි කවමතවක දිවි රාජ්‍ය කො කමෙන් නුන් කන්නේක එමීහාගේ තුඹුලියා එච්චි බාලා බෝ බාලා ගෑගේ හොර ඉස්තෂිත බාලාන් එමීහා කොලේනි අනේ බයකෝ ඉස්තෂිත දූ කොල්ලාව හුන්නනි එව්වස් තුඹුලිය එව්වස් නුබාලා මේ බොලෙව්වස් නුබාලානේ මීහකෝ නුවත ගෑගේ මතිමෙ බස් මේ එමීහා දහන කොන් සිෆය දෝ එමීහාගේ ඉස්තෂිත කාච්චි එමීහා කොකි මුද්දතක දූ කොල්ලාගෙන් එමීහාගේ බෝලේ මිකම් වෙස් මනාවගෙන් එමීහාගේ රංගලු සූරාගේ මීහා හුන්නන් ජේනි තුඹුලිය වෙස් බාලාගෙන් නුවානේ එකමාගුලියෙන් බෝස් බාලාගෙන් නුවානේ आदि हमें को तब्बो एक को दो कोल्ला भोरे के मसनुआने मतिमस एक को दो कोल्ला भोरे के मसनुआने एमी हा को तुमले दो कोल्ला ता भट्टानी की वेगन हमारा रंगालो तुमले अज्जे ने की कोरा हमारा रंगालो तुमरे माफ करवा की फितुरा तुगे दिहा सुन्नत के तेरेगा हिमेने का में बो हावा लगें उलगें नुआन वरा रंगालो හිතාම කුරුමුගේ ගොතුන් තුමුලි දිව කොග්ගන්නවා විසාලක තුමුලි බාලා මිහෙම් මිමිහාකි එකෝ මිමිහා මයිතා මරුවීම හිතාව කුරුමුගේ ගොතුන් එමිහා මි තුමුලි දිව කොන රංගලොතා තුමුලි දිව කුරන් ජේනේ කොන්නිය තෙග්ගා වර රංගලෝ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම්ගේ සුන්නත තබාව මට්ටකා ෆිතුරතුගේ මිසුන්නත අමල් කුරමට්ටකා එමිහකෝ ජිහේනි තුමුලි දිව කුරන් මයිතා හිනෙමු මේ වර මුහිම බාබේ අලගොණ මෙන් කුජ්ජක බේනුම් මේ අලගොණ මෙන්ගේ ආයිලා මීහක මරුවීම නෝනි අලගොණ මෙන්ගේ තෙරෙන් කුජ්ජ ෆිරින් කුජ්ජක බේනුම් වී ඒ කුජ්ජගේ බප්පා මරුවීම බප්පා හිනවා තන වන්නන්
හිනවාතන වද හිනවම කන්තතෝක බෑවරිවා එක කලුන්නකන්නේගේ හිනවනීමි රඟලක් කමෙව්වෙස් එරු රඟලතා එමිම හිනවාතනක හුන්න කුජ්ජායෙන් ඉගෙන් ජීහෙන හිනවනීමි රඟලත්තෝ හිනවමක එහි ඉතරිවන් ඉගෙන් ජීහෙන වරම් මායික්කමෙන් හිනවමක එහි ඉතරි මුමකි ෆුර්නමකමක හිනවකි එයි හිනවගේ හුකුම් මයිතා හිනවකි ෆරුදු කිෆායතේ ඒක මානයකි කොබා එබ්බෑකු කොෆ්ෆියා අනෙබ්බෑකු කුරාකා නුජේනේ හුරිහා එම්මෙන් කිබයින් එකමගේ ෆාෆා නැතිගෙන් දාන මයිතා හිනවා මිහා කී වරම් මා මීහ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදීස් කුරබනි මයිතකු හිනවා මිහා අදි හිනවා ෆා ඒනාගේ අයබුත කොම්ම මියගේ සොනාන අයබුතක මිහාගේ බේරන් නොෆෙන්න අයබුතකෙන් හුරේ දාන එන්නෝ මීහා එපද අයිබුද ෆොරවාහ මීහාගේ ෆාෆත සාලිස් ෆහර ෆුස්සවේ හුට්ටේ සාලිස් ෆහර අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මීහාගේ ෆාෆත ෆුස්සවර හුන්නානත එබස් ෆාෆය හොන අලුනම එච්ච දොන්නර සාලිස් ෆහර එච්ච දෝෆිය හුන්නාදන් එබස් මිලය නුහුන්නාන අල්ලාහ් සුබ්හානහු වතාලා මීහා කුති ෆාෆත සාලිස් ෆහර ෆුස්සවා දෙවාකම අදි මයිතා වලකොනේ මයිතා වලුලාෆි මීහා උලේනේ තන බිනාකෝ qiyaamata haman etanuga ulen behetti mihaka libene daruma libene mayita walulu mattaka walekkonedi e waluga emiha waluladi fi mihaya emihakan huri daruma ki ei mihaku ulene tane mihaku duniya matiga bina koddini emihaku qiyaamata hamayet daanden etanuga ulu mattaka emihaku behetti e fada mihaka libene daruma libene kiha baawur daruma ei adi ham egota mayita kafun koddi fi miha sundusa istabraqu feeran levene miruas doa gomakasturi ge feera kashi hedmen gomakasturi ki emme agobodu miruas doa eti do emme agobodu miruas doa senta ge konche gomakasturi ei emme miruas doa huanda ki gomakasturi agoswara bodu echen ei ehmima efada feerame emiya kan eba levve sundusa istabraqu ge feerane emme agubodati feeranu duniyege efada feeranen emiya kan levvene ki kofi mihaya mayita hinawafi kafun goddi fi mihaya mayita walula fi miha kondaru men huri walarangalo ustad difana suwal test uga mayitaku walula fi miha walekkone difi walula fi mihaya huri kon sawaben heyya walarangalo මීහක දුනියමතියක ඉමාරාත බිනා කොද්දී ෆමිහා මරුවන්දෙන් ඒ ඉමාරාතක උළුමත් දූ කොල්ලා බෙහෙට මීහක ලිබෙන දරුමා මයිතකෝ හිනවාෆි මීහක කොන්දරුමෙන් හුරි වරරංගල මීහාගේ ෆාවද සාලිස් පාරු ෆුස්සෙවෙනේ මයිතා හිනාෆි මීහා කී කුරානි වරරංගල කුරීගේ ෆිඩාවල තංගේ උස්තාද් මි කියන්නේ පල්යත වල්ලා මාෂා අල්ලාහ් තබාරකල්ලාහ් වරරංගල එමෙවා මයිතකු හිනවාෆි මීහා කී කුරානි හිනා ගන්න මයිතා උෆුලාෆි මීහා වුලු කුරානි වරරංගල ඒ හදීස් ගා ආස ඔයිගොතකි mi diinu kanen ebbes ka du kolla fen abeta du kolla mi huri ha kamen huri bayam wegen ehno mi huri ha filawol tak mi hira annani guligen do emi wa kurige filawol tak go sandantan olgon men mi filawol tak go a kuran jehena hinawa mi ha ge hurun edewigemma kankan ege terega heulafa salihu kamugawun mayita hinawa mi ha ki ei emihaga aibuta forwala de pada mihaka wanjehena misalaka mihaka asami bonani timanna me mihaka hinawa fai enage bandabodu kawun ena hillawe sadamme sundagul rangalota ei ena kibanga huri aibu sifai enage bandabodu kawun hillan undagugun ehmima efada wahaka dakkange nuwane enno misalaka mihaka hinawa bonani ena ki wara fala mihake nuwa sille tiwammennaka ei enage huri aibu sifai hagigatuga emihunna ekam buraya kavvun nonta ewaga dakkanleta dakkagen nuana noni hedum balairu ena kibaga hori bodusinga faarukonde pada tane nane bonani tena gaga bodati bihitan naga faarutan naga fe hori ena hedun lagen forwa mistakunna nudakkam wegen hedun lagen forwaangen gulun tantan ei edan danuga waga dakkanleta mihun karega dakkagen nuana hemima war salihu rangalo mihaka wanjehena emiya majitaka hinawa fa asa emihaage hedun lagen forwaangen gulun aibutawge wahakata
takkagen nuane ves miha ko anem miha kariga emiha ki mifadain tibammen hedum beelero emiha gaim fenuni mifada aibutake takkane ta mistahun kitarega wahaka takkagen nuane emima nabiy sallallahu alaihi wasallam hadith kurabani man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah mihegge muslimegge aibuta forwa fi mihaya qiyamah duhaga Allah subhanahu wa ta'ala emihage faafata forwa devane emiya man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah kinabani mihegge aibuta forwa fi mihaya qiyamah duhaga Allah subhanahu wa ta'ala emihage aibuta forwa devane emihage faafata mistakun hama kuravaneta hama ennu kuravan Allah subhanahu wa ta'ala ekanta forwa devane ati hama egota mayitak maru efa ovva emihage wahakata dekkima emiha onnan te wahakata difaa kurumuge fursatu emihage bunavena tay dogeke nobunavena emiha mihak maruvima emihage wahaka kitamme baraka emihage nubakoffa nubakan toge wah kitam baraka dekkiyagas emihaka nonnane ewahakata difaa kurumuge fursate ehmima Allah taala ge nabiyya mi bayan ko davani emiha me do dakka wahake ki emihage netimashuma ghiba bunumei koba ghiba kiyai dikoka akaka bima yukrahu ena hinnede kantattoge wahaka dekkun ei mihage hinnede kantattoge wahaka dekkuma ki konche ghiba bunu ehmima Allah taala akirt qur'anu ges wahi ko rabbani ghiba ya behe gotun kiga wahi ko rabbani emihage mula masgando ke on fadakameke emiha maruefa onna mihage maruefa onna mihage mula masgando ke on fadakameke emiha gambes kame kureben ta maruefa onna mihage masgando ke yakas nobune ven emiha tadwana ta tadevves nuwana efada kamenke Allah subhanahu wa ta'ala kirit qur'anu ga bayan ko debba foti adihama egota tajriba hori mihekamuga wanje hena hinawan nege mihako hinawan badegen rangalawanta mihakan negen hinawa ka rangala jehene hinawan ehme walgonda memme hinawa kantatta rangala daskurani rangalan hinawan jehene nabiy sallallahu alaihi wasallam ekalege faanuge misam fashanange hewlafa salih kamugabun adihama egota emihage wahakata mihokare dakkage nuwane adihama egota tajriba hunnan jehene nabiy sallallahu alaihi wasallam ge darikamalu marwi hindu ekamana hinu mattaka nabiy sallallahu alaihi wasallam fonubi ummu atiya ei kibe nabiy sallallahu alaihi wasallam ummu atiya me fonubi ekamana ki ei hinu munga tajriba hori mi hekamuga bi nabiy sallallahu alaihi wasallam egotan khiyaru kurabbi ehmima tajriba hori mi hako dihena hinu mattaka anna ehmima tajriba enne mi heka emmacha hinoma do kollage nuwan ehmima hinewa mi hage hurun edewegi ma desifa furda sifa ki koba hewlafa salih kamugawo devana sifa ki tajriba hori mi kamugawo hinawan enge mi kamugawo mi hadisi ya daskuran muslimun ga aibu farumuge wahaka wa man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah muslimek ga aibu farwadi fi mi hage faafata qiyamad doga ma Allah farwadi vane koba hadis ki alabe hori agudin wa man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah wa man satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah muslimek aibu farwadi fi miha ke faafata qiyamad doga ma Allah subhanahu wa ta'ala farwadi vane hem mi hadis yan madama nar daskura madama sa ustaz sualo ka fan kujjaka koba muslimek ke faafata ga wahnuni muslimek aibu ga wahaka ehme kaariga dakkane muslimek hori aibegge wa koba ege maana ki
misalaka mihaki ei warak ginan kaamihe emiha kasone mihaki warak ginan kaamihe ke rangalu tay wahaka dekkon takkagen nuane nuata mihaki ei warak goskan tatta kuramihe emiha kalagoda men nasai hedden jihene tibati kamun durwagan eko miha karega ase munani ena ki e mihen ule mihe ke kiyage mahade ko rangaluta rangalennu emiha ki ei warak dogu hada mihe ke misalaka mihon karega as dakka nuane emiha ke aiben ei dogu hedon aiben nun tayye aiben ei emihun karega emihun karega ewahaka dakkagen nuana kihinen hadane emihaka nasay hadden jiheni emiha kamun duru mattaka emi waman satara musliman satarahu Allah yawmal qiyamah mayyita hinawa goy horiya ko din adwahati ustad dena mayyita hinawani kihinetto horiya ko dinna kihinetto mayyita hinawani alogond men femmarala hama wudu kolla gota wudu kolla ni to mayyita hinomattaka be baki tartibe baki gotaka mayyita hinawa mejeheni nami horiha ko din adohan tiben jehene mihar me waram muhim hisabaka filawaloga kashu kama ke emi kiyani mayyita hinawa fa kafun koffa walulani enno emi hisab mihar me adewone kafun kurun foti ganda kalla nima ko fen walulani potta kalla pasto mayyita ge hedum balairu awra nima kurun kihine mayyita ge hedum huriya ech balanita kirake buni ustado enage private parts matiga ki koran jehene foti ganen alan jehene foti ganen alafa bavan jehene mayyita hino huriya ko din ado ha waran alan ado ha tinge mayyita ge fortamaves mayyita hino mattaka mayyita ge hedum mi balani hedun taka huriya ech bala mayyita me forwalani mayyita ge private parts miha kan nufenna ko getan tan nufenna ko ta avdes bavan jehene hino munda erus kafun kura erus ebata hunnan jehene kiyene forwifa hunnan jehene adi hamay gota mihagge anghenagge bo gata hamete anghenaki bo gata jehe bay do anghenages bo gata fa onnairu furtam mi mohalani fahun ati gatane ekoge furtamaves ki kurani mi hino mattaka fenjessu mattaka mohalani emi mayyita anghen miha maruye emiha ge bo gata fa walulani timbaya bo gatane emi ma ewa ebade ehmima mayyita ge bo gata fa hotiya ki qurani bo niulalan jehene adiyame gota mayyita medu oga terikon hitan jehene nabiya sallallahu alaihi wasallam hadith qurabani mayyita ge kashita binda hedumaki ei emiha ge dirihuri mihe ge kashita bindum fada kamke nabiya sallallahu alaihi wasallam bayan kodbani emiha kasri azmul mayyit ka kasri azmil hayy hemima mi hadis ka myotti asa diri hori mihe ke kashita bindu fada kamake yi marwe fo mihe kashita bindu hemiya mayyita kashita gata kamun aittachi hulwala mi bonus takum bendo kolla bindala anata hedum bala hara kiyawa bindala nuana mayyita de tere jen warang oga teri kon hitan ehmiya mayyita walula irwas aluganu men milani karuda foshikanda kalla veliyali makina vani bimmatch ko semiha fitigen ko kashtaka chi bindena mayyita walula irwas mayyita velikunu de tere la fittala gen nuale aluganu fennan giya far kudakodin hospital lungenda kudakodin lani karuda foshikanda kalla walula rangalu tayra rangalenno karuda foshikanda kalla walula gen nuane kiwega ekkala foshikanu waccha veliyali baruwegen foshikanu fitene gos enno walular mani lakudi futta kalla nufide fadeccha kalla sandoga kalla ekam karuda foshiganda kalla fa walulun ei rangalo gotennu ayye mayyita ge macca veli ala mayyita veli kano de terega fittalo ki ei kogge mala kamen mayyita kavvalo jena tanawas kon onna mayyita kavvalo jena diritibin ena attaka tanawas kobbawan hem wima kuda kujjaves marui ma emme tuttu kujja misalaka bononya baby em marui milani ekkal bononya kuda kaatu kuda foriganda kam miha kavaroge rangaluta miya bonan jehene mihun karega foshiganda kalla baby makine ke wani fite fada gota kamal ko gennuwan hemi mahamari ito ko lagode fotta kalla anjeheni e rajye ge bingadu hunna goton veli gadu gos fitigen hinga daana kamattaka e gota amalu kuran jeheni
ehmiya marwa marwi miharde mole hinama fasham wegen furtama faharu fen marwa eru kunnaru fen nuata saboni fen beenun kurun furtama faharu mi fen alani furtama faharu beenun kurani konche kunnaru fay alagon men mi hadan jehe gotaki kunnaru faytake mi gennani kunnaru faytake nisa mixture an alafa mixture mi hinawalani nuni dalegga mi funda alafa mi fen kunnar fetta melani fen echaka bodu fen echaka alala mehen adala edi girali ma anna war bawr fonu taken arayan annane e fonaki e mihanu beenun kora sabonya buras ma war godech hagigatuga edi ha kali ma gaga unna huriha miletaka bis filagen dana ehmiya fortabas e fonu tan nagafa e fonu takun majitami hinam fashani e ustad dakkan inshallah video evs inge ustad dakkana video evs kobato e fonu tan araga tiwa kinetto amal kurani inge horiha kodin adohan jehne hemwima furtama ki qur'ane furtama faara femmaru airu igsilniha bima'in wa sidrin nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis korevi ekamana nabiy sallallahu alaihi wasallam anghen darikalun awaharo yema ummatiya mi hadis korabani igsilniha bima'in wa sidrin ekamana femmaru ashe fenunna kunnaru fenu kunnaru fen koba kihne ke hadani kunnaru fattan alafa kunnar faitan alafa anagati kollani ta nuni kunnar faitan mugurafata mix tarun nuni muguralafa himun kollaha mi alale hemima mi hadis amal qur'an evs kujjako kunnar faitan hurigotan alani ennu kunnar faitan muguralafa nuni mix tarakon fundalafa mi alani adi hamay gota hemima kowa kihenake kowa komas kujja kiya dia kunnar fa beenu qur'an kiya dia kunnar fa beenu qur'an goy hina wairo kihina beenu qur'ani hurigota ngalani ta ko ami midari waro kina ngadani faitan hurigota kina salani henno alafa pengado beenu ko angalo den kina ngadani faitaka kunnaro faitak kina ngadani kiyade pen ecchakan den alalani do mixarakum fundalafa nuni himun kollafa mugurala engenessa fatta rokon utta mugurala ngenesa fen echaka demmi alani ei sabone fe niyeggane bismikuma fa mayita kana efali doma wuduge gunantan iskurun hemiya furatama mi donna fashani konfali yakun kana efali hemi madu hati furtama ha mayita ekkolum fashan bolum fashen gos fa fen alanita no furtama fashani konfali yakun kana efali bolum fashen nuni kandura fashen gos fa kola hisaba kana efali nimma fa den wa efale fashani ehmima miha ekako fengalan hori hitarimes beenu man mayita hinwar mayita baruweswana mayita mi furumwas jahan jehene mayita ge bolum fashigen nuni kandura fashigen fengalamon anna yero mayita gaga ritu ikkata hadani adi kile faitan tammes midan tanu hun haditaka hajis filwanani kodakon ari kolla fa burakatta achwes ritu ko donnamun saaf puramun fengalamon miyannani komparatakon fashani kana efalen fashani do balum fashage furtama sakan jiheni wuduge gunanta hoga koba wuduge gunanta ki moonu ai hemima moonu was donna rangalam moonuge kampata echiga pen jassuwa hadan jihen adi hamay gota ai tantanuge mihiri ingiri tawge dati deetere tabbas riitugo saaf kolluan jihene emi mayita hinawa kujja mayita ga fengalali ma nimunita non emi riitugo fengala ero ingiri takachi dati deetere takachi saaf kodden jihen mayita ge kila petandan deeterta riitugo saaf kodden jihene gos faim peshigen wuduge gunantawga rangala fenjassan jihene rangala jihene riitugo doera mayita gata tantan misala kam mihen ai leppi fonnar mitam sunnane fenno jehemi mitam riitugo mihen adafa kinen hadani ingiri lagen riitugo saaf kollone hemi ekkujja kunnani fengalan enno ane kujja kunnani ki kolan mayita gaga riitugo ayin hakan hemi furtama konfaliye kana efale kon hisabaka wararangala faage ingiri taw kola hisaba nimunima dembadaluani konfaliyaka wa efale wes hama egota donnani den adi hama egota hawana kawka mayitaage bo kunnaro fenu nuata sabon rangala doiden jihene mayitaage boluga istaritaguge buda hisaba fem wasil koggen riitiko bolatan tan jihene doida den mayitaage bo wes jihene doida den mayita kana efali kadura fashigen faya fen alagen dowe dati deetere taka fen wasil kurun
em bima mi huriha wahake ediyai faswana nambaruga hingajje mayita kana efali kadurain feshigen gos faya fenglagen dowe dati deetere taka fen masil kurun igiri tahuge deetere ta koba aituge mitanta kila fefada tantana fen masil kogen jihene dowe dan kana efali don faden wa efali don den hama kana efali nimma faden badaluwani wa efali hemima kana efali mihsam feshigen mikolo hemima wa efali mihsam feshigen mikolo riituko dowe lan jihene adi hame gota majita effaliyan ariko den miharo majita ge korimati fale mihar mi doweni muni enno majita ge korimati fale mihar mi doweni muni den majita arikollani kana arikollawa burakatta kila fe korimatin fengala ge nudowun huriha tane korimatin fengala ros majita kuda kon ariko famitan tana ichi mi doelani ehmi majita ariko famidonnani den kontantane burakashige mitan tane nuhna doe faiddo ehmi majita ge korimatin fengala ge mayitage matin fengalagen fortama baabage mi dowuni don eru nudowebi hori fennuwebiri hori hatane jihen anekkaves femmarwan heme miharme femmarwani konkala fenakun mararrangalo kunnaru fatuge fen fortama ismi beenun koran heme fortama beenun koran konkala fene kunnaru fatu fen bin ma'in wasidrin heme fortama beenun kura fena kiyei kunnaru fatuge fen den hinawani muni miharo fengalagen me nimoni adi eko mai gota mayitage moon maccha fengalayar wara boda visnan jehene mayitage angaya fen elima etaketi daane hariganduge tereya harigandu tereyan eda otago sama beeruwa nanikkolon mayitage nuhunna nebbes kala hifettumuge baare adi hame gota femmarwa iru mayitage mihen kolak kodako mihar moti mayita babafa onneru mayita mihen kolak hillalani hillala fa mihen banduga aikkatta alima mayitaga mandugur huriha haditakevves nikumegen daane hemima etaketives sihena alugana men ukalan hige hadwacche mayitak maruwegen miulani ebbes ka hada kotakan hadi kamenno miulani koraka miyak maruwegen miha deterega wara hoga terikon hitamwegen mihar miulani enno emi mayita hillala fa mayitaga manduga matin fashigen mihen riitukon aikkatta mihen tiriyak gendeeyima mayitaga manuga hunna horiha najistaka ves mayitaga najis nikunna dortakun beeruwegen daane horiha najistake nikumgen daane hemmiwa mayitaga angaya fengalijjiya etake tius daana nekkaves nikumegen rangaluta hemmiwa mayitaga angaya fengalaeru muunu arikolla nuuni kolabba indalafa mihen tirikollani mi do nuuni baaban kurakamuga vejjiya mayitaga fengossaneti ekamuga birattaka atuge ingilin ayitaage angaya fenla hadane mayitaage angaya fenla hadane kihine atuge igilin adi mayita yaffa hinawa femwarwani munima den alaguna men anekawesmi fengalani den hala fengalani hama saafu fen den hala fengalani hama saafu fen forta melani konche kunnar fadu fen ei ki kurma sabonya ka benu kurmattaka mihara bori saboni westi men saboni benu kurmes masare ennei saboni benu kurmes masembe ko emme sunne gotay konche benu kurun kunnar fatuge fen beenun kurun emme sunne vegen mani emi kunnar fatuge fen marwafa dem majita hama egota takuraruko jehen majita fen marwan ki kurumattaka takuraruko me fen marwani huriha hadi minetaka diumattaka ehmiya majita effaharu fortan faanu beenun kurani kunnar fatu fen dem beenun kurani hama riiti fen beenun kokge majita gaen huriha haditaka filan den takuraruko eta faharakos fen marwan be hama egota onahir altakon femverun rangalo timfaharo nuni haifaharo fasfaharo femverun rangalo mayita gayin hadita filafikan yagi manden alawna fennan mayita hinwala fonnan wara riitu konna muunus fennan waran aliko do e kivegan mayita wara riitu ko femverwala fotima hamokam mi kunnar fen eccin femverwalima wara riitu ko engen dan mayita goriya hadita ka filagen dan me wara riitu ko mayita femverwalan jehene den mayita wudu kolluanjeni wudu kolluani wudu gunanta hoga fen jassuwagen alagondo memmi hame wudu kurahen tartibun wudu kurman neganege mayita wesmi wudu kolluani mayita demmi wudu kolluani wudu kolla fami den mayitaage bo e bajihe
තිම් ෆෂුන් ගතාලන් මයිතාගේ බෝ කිත ෆෂුන් මයිතාගේ බෝගම ගතාලනි තිම් ෆෂුන් එහෙම මයිතාගේ බෝ ගතා ෆොන්නානේ ෆොර්තම කනාය ඵලෙ අං කොජ්ජ වෙජ්ජිය ගතානේ දැන් මෙදුන් මිසාම ෆෙෂිකෙන් ගොස් ගතාලනි දැන් වාය ඵලෙන් මි ගතාලනි එහෙම මයිතාගේ බෝනා කිත ෆෂක් ගතාෆා තිම් ෆෂා මයිතාගේ බෝ ගතා ෆොන්නානේ වර රංගලෝ මයිතාගේ බෝ කිත ෆෂ මි ගතනි වර රංගලෝ තිම් ෆෂා මි ගතනි මයිතා සාෆු වන්දෙන් තකුරාර කො ෆෙම්වරුන් දෙම් මෙමිකි නිවාහක මයිතා ෆෙම්වරුන් ජෙන තකුරාර කො සාෆු වන්දෙන් ෆුර්තන ෆාර කොන්චකුන් එම්මෙ ෆහුන් තකුන් නාර ෆෙ බේන කුරානි එම්මෙ ෆුර්තමස් බේන කුරානි කොන්ච කොන්නාර ෆාතුගේ ෆෙන් ඒති කුනා මතීක ෆොනු තක් ෆොනු තර රීතුක ගාග හාකාදීම ඒව සාබෝඤ්ඤ පුරස් වර්ග දෙච්චෙන් එයි කොන්නාර ෆාතුගේ ෆෙන් තිකු දින්න තක්කාරන් උස්තාද වීඩියෝ එකක් ඉන්ෂාඅල්ලාහ් කොන්නාර ෆාතුගේ ෆෙන් හුන්නගොයි විතුරි අදතකුම් ෆෙම්වරුම සුන්නවෙගෙන් වේ කොම විතුරි අදත කියයි තීනේ වරරංගලෝ වරරංගලෝ විතුරි අදතකුන්ද ඔන්න කරච්චේගේ විතුරි අදත කියයි කොම ඕන හිරි අදවතද්ද විතුරි අදත කි තිම් ෆහරු නුවත ෆස් ෆහරු හයිෆහරු දො එගොතන් එමෙ මයිතාගේ ගයින් ඒ හඩිත ෆිලජ් ජවමත් දාන්දෙන් අලගොණොමෙන් මයිතා හිනවන්ජි හේන එම්මෙ ෆහරු ෆෙම්මරු වයිරු බරම් මුහිමතන් කොළඹි එම්මෙ ෆහරු ෆෙම්මරු වයිරු කාෆූර කියයි හර වස්කද එච්ච හුදු කොලාගේ හුන්නානේ කාෆූර ඉංගේ හර වරවද වහෙන් හුන්නා අරුණ මෙන්න මේ ආමකම් මයිතා වලුලාතන වදුනීමයි දෝනේ ඒවස් හර වරවද වහෙන් හුන්නා මයිතා වලුලාතනක එයි කාෆූර වස් කාෆූර අච්චිඩෙන්නු කාෆූර කිවර තෝහෙරොච්ච කාෆූර මිබේනම් කුරණි නුවත ගොම කස්තූරි ෆද හුවඳේ එෆෙන්ගණුගේ තෙරෙන් අලාෆ එම්මෙ ෆහෆාරු ෆෙම්වර වයිරු මුහරිමෙන් නුනා මුහරිම කිකාකෝ ඉහ්රාම් බදගෙන් ඔන්න මීහා මුහරිම කියයි කාකෝ ඉහ්රාම් බදෙන් හුන්න මීහා ඉහ්රාම් බදෙන් හුන්න මීහාගේ ගාගා එව්වස් කාලා වස්තුවා ඉච්ච මීරු වස්තුවා ඉච්චෙන් හාකාගෙන නුවාන මීරු වස්තුව මට්ටක හුවතෙ බේනු කොග්ගෙන් නුවාන එහෙම වීම කාෆූර් බේනු කුරවෙනත කාෆූර් බේනු එකමකෝ ගොමකස්තූරි ෆද හුවතෙ බේනු මෙන්නු කුරවේන එහෙම වීම මයිතාගේ එම්මෙ ෆහෆාරු හිනවාරු කොන්චෙන් බේනු කුරණි කාෆූර් වා දැන් නුවත ගොමකස්තූරි ෆද එච්චෙමි බේනු කුර මයිතාගා මයිතාගේ බණ්ඩු සාෆුකෝ ගුණන්තක් කාරි කොල්ලා ෆා සීදා කුරුවා ෆෙන් හික්කා සීදා ලැබෙමු මයිතා හිනවා නිමුනි මිහාරුමි ෆෙම්වරුවා නිමුනි ෆෙම්වරුවන් දියාරු බණ්ඩු වෙස් සාෆුකෝ ෆි අදි මිහාරු මොත්ති ගුණවන්ත වෙස් කොරින්දී ගොති ඔයිගොතකන්නෝ මිහාරු මොත්ති ගුණම් වෙස් කොරින් ගොති කියන හෂමන් අල්ලා බාවා මිහාරු මොත්ති හෂම් වෙස් මොහිෆා එමි මාරීතු කනකාස් මයිතා කොරින් ඔයිගොතක් කියන සීදලා බාබානි ෆයා එච්චි කියන බහට්ටනි සීදා බහට්ටනි හෂමන් අල්ලාවා බෝවෙ සීදා කොල්ලාෆා රීතකෝ මයිතා මි බාබානි කියන එහෙන් බාබා ගන්නවා මයිතාගේ ෆෑ බාබන් ජෙහෙනි මිහෙන් නමාදන් හුන්නයිරු ඔන්න ගොත සීදලා ජස්සාවන් සජිදා ගොන්නයිරු අලගොණ මෙන් දෙෆාතිලා ඔන්න ගොත ජස්සාෆා මයිතාගේ ෆාතිලා බාබන් ජෙහෙනි අදි හැම ගොත ෆින්තන් හික්කාලා සීදලා මේ බාබන් ජෙහෙනි ضروري حالتك منوي ميتاغ عورا غنوانوغا نوبيهم بيهنم انگي فدايچ بيلون كون دم ميتاغ හිනවමුන් දායරුවස් අවුර ගිනවනෝග අල්ලා හදාගෙන්නවා එතන කින හදානේ ෆෙන් ඔස්සානේ ෆෙන් ඔස්සාගෙන් ෆෙන් ජෙස්සුන්ක යගී මන්දෙන් ෆෙන් ඔස්සානේ එකමකෝ අල්ලා හදාගෙන්වානේ හාජතකම් මෙනුවි හාජතක බස් අල්ලාහර කොන්ච බේනු කුරානේ අංගෙ ෆදයිච්ච බේනු කොග්ගෙන් අල්ලා හදම්මානේ අර රංගලෝ
hanguramaage shahiduwa mihun hinawa kan nujehena hangurama egga hangurama kokgen shahiduwa mihun hinawa kan nujehena adi emihunge macca kashunamadu qur'an ka bes nujehena Allahu akbar hama walulan jehene emiha walulan jehene emiha huri hedumegga emiha huri gotaka letaka ekko walulan jehene qiyamad duwa huga shahidun teduwegen kabbalun teduwen annar emihunge gain le horigen annane qiyamad duwa fennane ekiyeki manzaruta qiyamad duwa fennane ekiyeki manzaruta qiyamad duwa fennane mi istakun emihunge mi ufamir tibi gotat teduwegen annane ebbes kahala hidumek gayakunu hunnane emihun ufamir tibi gotam mi istakun mahshar kurawegen annani إحرامك مروي ميها أناني لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك تلبيك يا أناني إحرامك مروي ميها شهيد بميها اللهم شهيد بميها قيام محشر دوها محشر كرويني إميها جاين ليتن أهريجن ما وقتو إميها جاين ليتن أهريجن أناني شهيد وكن ديا ميها أناني إميها جاين ليتن أهريجن ما قتا Allah subhanahu wa ta'ala qiyamatuk mahsharuga maidan guriha minu timene eggotaka bayem mihun timeni hunu wegen gos emihegge faafatakga evvaran emihegu garagu wegen bayem mihun ekko garagu fa emihegu dahillagen anebba mihun ekamuga hunu gada kamun bayem mihunge faage tilaya hisaba dahuri mihun anebba mihun emihunge unugana hisaba kakula hisaba bayem mihun edataku garagu wegen dahilla illa ya mahsharuga maidanuga fennane huriha manzare shahidu wi miyun annani kihine mahshar kurawani miha gain letan horin annane ihramuga niyawegen di marwegen di miyun annani kihine talbiya kiyamun labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika lak labbaik miya ihramuga maruma ki waramma ikame ngai ihramuga marwegen diuma ki ihramuga marwegen di miha annani miha talbiya ko miya ma shahidu miyun hinawan jiheta hinawa kanoje kafun kuran jeheta kafun kura kanoje emiha ko eleta ka ekkon emiha ko walulani emiha ko shahidu ken dia tanaga shahidu ke hangorama kurawunu tanuga walulani hangorama kurawunu tanuga shahidu walulani hangorama ke shahidun no mihun shahidun ke bahimene etabbayaka misalaka bunanya ma badu miha emiha vihomage terega emiha smarwi darifulu smarwi emiha ke shahida emiha hinawan jehenata kam oho jehena hagurama ke shahidun non huriha shahidun jehena hinawa kafun kor misala kam miha ko kada garagowi fatannege miha doni fetunge emiha muda bettigen emiha smarwaj emiha ke shahida garaqwa miha ki shahidetta kada garaqwa miha ki shahida emiha hinawa kafun koran jehena shahidugen kar hangurama ka shahidugen dia miha hangurama ka shahidugen ko ba misala ka miha ke bola wazanen eri kafara ko jehe badiya kun bola wazanen ara maru nuni kandiya kun jaha qatulu kolli hangurama kurem midani kafarun na muslimunna deterega hangurama kurem dani ko mihen wegen diema kinan adani kafun kuran jeneta no jehena ekama ko enun shahidun vihemu ka terega maruvi hinawan jehen takafun kuran jeheneta jehenennu hanguramen shahidun nun huriha shahidun kana karaguwa shahidu kana karagu maru emiha ke shahide emiha jeheneta kafun kuran jehene emiha jehene waranangalo hatarumas nuanis bandum mette kuda darifulu hinawa kafun ngadi kashnamad kuraka nu jehene ege maana ki hataru mahuga darifuluge furanami eleni hataru mahuga darifuluge furanami eleni emi ma hatarumas nuwanis mihako ge darifulu mi bandum mettegen diyai ma ekujjage macca hinawan jeheneta hinawa kanoja kafun kuran jeheneta no jehena wararangalo emi ma hatarumas nuwanis bandum mette kujjage macca kashnamadu kurume kafun kon hinomen nuwenne emi ma hisab me ustadu miyeduge filawlin malana madama onnane kuridu kiyewi filawala kuriyu kuruga kire filawala miyedu kiye filawalon adi madama kiwa filawalon tindoge filawalon suwaluge fainam deu okay da inshallah eko madama gade onnani ashejjaha huriha kodin hadan korate
hendunu ashajjar hendunu ga jihena baraka libigannan henduna jihena masake kurang horiya ko in teduan fatis namadu ga fahun nidumaki ei duwamuge baraka kinegen da kame fatis namadu ga fahun nidumaki ei duwamuge baraka kinegen da kame fatis namadu ga fahun bas kuda kujja vicaraka fanaraka minute 30 minute nidarum masen ekamaku hendunu ga ashen nuwe jahanda nidima duwaluge bodu bag masaken gelluni henduna jihena helan horiya ko dimmes fatis namadan helagen zikuru kurum masake kurum filan masake kurum emiya madama klasuna kiharako ashajjar emiya madama onnane inamu dinu ashakun nuweka madama onna class kiharako ashakun emiya huriha filan tak jehen muraja kolla hinawuge babu ustaz wegindani warallas lahu hinawuge baba kimi ammukon ado niwe babe ado acce horiha kodin adowa hinawa kafun kurunge baba ki ammukko school taw gawe sehentan tanuge niwe babe mi ustaz wegindani warallas lahu madmadun horiha kodinge bolam miti wanna gota inge emiya horiha kodin jehen bisna enno ميادك في الله لما سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته